بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. الفصل السابع في حب الدنيا. Bermula pasal yang ketujuh pada menyatakan di dalam hubbud dunya. Adapun hubbud dunya, yakni kasih akan dunia, maka yaitu dicela oleh syarak, yaitulah asal segala sifat kejahatan yang membinasakan akan manusia. Firman Allah Ta'ala, "من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب." Pasal yang ketujuh daripada 10 pasal tentang akhlak-akhlak tercela nang wajib kita buangi dari dalam hati kita, yaitu في حب الدنيا. الفصل السابع في حب الدنيا. Hubbud dunya. Cinta. Asal arti hub itu cinta. Cinta dunia itu kada bagus. Nang bagus pang, amunnya lalawanan dunia, sabujurannya akhirat. Jadi supaya kalau kita membanding dunia itu lalawanannya akhirat, maka di hati kita itu jangan mencintai dunia, tetapi mencintai akhirat. Adapun urang nang cinta dunia, berarti inya kada kapingin ka akhirat. Iya tu nang aku ingin hidup 1000 tahun lagi. Ujar kaya itu tah. Jakanya kawa labih, labih di dunia aja. Inya kada cinta pang lawan akhirat. Padahal dunia ini musti tapisah. Nah, itu nang ujar Jibril mamadahi Nabi, memberi nasihat lawan Nabi. أحبب من شئت، أحبب ما شئت فإنك مفارقه. Cinta itu terserah aja, handak ke mana-mana, kama handak lah, siapa-siapa kah nang dicintai. Tapi nang perlu diingat, فإنك مفارقه, engkau pasti akan berpisah. Itu nasihatnya sederhana, tapi sebenarnya dalam. Silakan aja handak cinta kepada apapun, handak cinta kepada siapapun, tetapi nang perlu diingat bahwa kita cagar tapisah. Artinya, apabila tapisah, cagarnya sakit, sedih dengan nang dicintai. Nah, itu pulang. Semakin besar cinta, semakin besar kesedihan. Jadi, ada nang cinta banar, tapisah, sedih banar. Ada nang sadikit saja cintanya, tapisah, sadikit jua sedihnya. Ada nang kada cinta sama sekali, lalu tapisah, kadada sedihnya sama sekali. Bahkan ada nang lebih tinggi lagi, ada nang benci sama sekali, lalu tapisah, gembira waktu tapisah. Nah, lalu kita pilih, ayo, handak nang mana am? Nah, kaya itu aja tuh, sederhana aja kalau tuh lah. Artinya kita nih mesti tapisah lawan dunia. Kita nih handak waktu tapisah lawan dunia tuh sedih banar kah? Sedih sedikit kah? Kada sedih kah? Gembira kah? Kan musti mamilih, aku handak jakanya kawa waktu keluar dunia tuh dalam keadaan gembira. Nah, munnya kaya itu, jangan dicintai dunia, tetapi malah dibenci. Nah, kaya itu jawabannya, Kak. Jadi makanya Nabi maumpamaakan dunia itu seharusnya bagi kita urang baiman itu kaya penjara. Nah, ada akhirat itu berarti kaya rumah kita. An urang tatahan di penjara, Lalu ketika keluar dari penjara, itu cagar bulik ke rumah gembira luar biasa. Nah, karena nang di rumah itu tadi pertama rumah saurang sudah. Rumahku surgaku. Kekasih-kekasih kita di situ, bini, anak, harta takumpul di dalam rumah. Nah, kaya apa rasanya gembiranya tuh waktu keluar dari penjara. Nah, kita ini mausahakan kaya itu karena seharusnya urang beiman kaya itu. Ad-dunya sijnul mu'min. Dunia itu adalah penjara bagi urang beiman. Jadi kita ini barataan urang beiman kaya apa caranya menjadiakan dunia ini supaya kaya penjara bagi kita, akhirat itu adalah rumah kita nang sebenarnya. Cuma itu perbandingan dari satu sisi aja tuh lah. Cuma kawa kita maambil pelajaran nih, misalnya lah, di dalam penjara itu diadaakan urang kagiatan. Di dalam penjara nih, oleh kapala penjaranya diulahakan kagiatan. Kagiatan nang produktif lah, kagiatan produktif ngarannya dah. Cuma kita pandir dunia aja pang nih lah, pandir ekonomi dunia nah. Jadi di situ ada keterampilan macam-macam, baulah kerajinan tangan lah. Nah, ada nang bidangnya malukis, malukis, ada nang mamahat macam-macam ai nih, keterampilan nih, ada nang baulah aksesoris macam-macam nih. Nang hasilnya sehari-sehari itu disimpannya, pakulihnya tah. Bahkan ketika bininya atau anaknya bilang itu dikirimakan gasan di rumah. Jadi manfaat hasil daripada pekerjaan di dalam penjara itu dikirimnya ke rumah. Kada hakun inya gasan mambaiki penjara, kada hakun. Kalu ai kita maninggi pagarnya aja, ini hasil kita nah. Kita ya manguati bangunannya, kada handak. Rugi karena habis duit kita gasan mamegahakan penjara tadi, menjadikan penjara nang mewah, imbah tuntung tinggalakan rumah saurang buruk. Bagus kita mambaiki rumah saurang. Nah, kaya itu perbandingan-perbandingan banar aja kah. Dunia nang kita dapatakan ini bukan untuk gasan di dunia ini kata, tetapi seharusnya gasan membangun akhirat kita. Nah, kaya itu nang bujur tuh, ini cara berpikir ngarannya nang bujur. Nang cagar kaina bahagia. Karena urang kada tapikirakan ka sini banyak. Tapikirakan tadi hingga handak mambagusi nang di sini, kada sadar bahwa nang di sini sebenarnya penjara. Kanapa maka samewah-mewah banar penjara, samantara nang di situ kaya apa balum tapikirakan. Ujar Nabi, di antara tanda-tanda nang kada bagus tu tarjadi di hari kiamat itu atau di akhir zaman itu adalah yuhibbunad dur wa yansaunal qubur. Mereka itu mencintai rumah dunia dan lupa dengan kubur. Jadi nang dipikirakan kaya apa supaya nyaman guring, nah, supaya nyaman hidup. Kamarnya diganali, diluasi, pakakasnya dilengkapi, nang makin mewah makin mewah aja, ranjangnya, tilamnya, perabotannya di rumah itu, kamar mandinya, kamar makannya, kamar tamunya, supaya makin nyaman, makin menyaman aja. Tatapi wa yansaunal qubur, lupa menyiapakan di dalam kubur nih, saapa sudah persiapan di dalam kubur. Kada tapikirakan, padahal nang di dunia cagar ditinggalakan. Allah Ta'ala memberi rezeki kita, memberi kenikmatan kepada kita di dalam dunia, bukan untuk di dunia, tetapi tujuannya gasan di akhirat. Ujar Allah, "Wabtaghi fima atakallah ad-daral akhirah." Gunakan apa yang kamu, wabtaghi fima atakallah. Gunakan apa-apa yang diberikan Allah kepadamu di dalam dunia. Ad-daral akhirah, untuk mencari negeri akhirat. Wala tansa nasibaka minad dunya, jangan lupa bagian kamu daripada dunia. Nah, jangan lupa bagian kamu daripada dunia itu bisa di antara tafsirnya, nang tabawa daripada dunia boleh dibawa ke dalam kubur, itu cuma kain kapan, lain daripada itu kada boleh dibawa. Walau salambar duit 1.000 rupiah, Walau sabuting duit perak 100 rupiah, kada bulih dibuat ka dalam tabala. Kada bulih dibuat ka dalam liang lahat. Walau sabingkai cincin besi, kada bulih dibawa. An maingatakan itu tah. Nah, lalu kita berusaha ini kaya apa mangurangi cinta kita, bahkan amunnya kawa tadi mahabisakan sama sakali, bahkan lagi bila inya kawa sampai kapada tingkatan nang disebut dengan zuhud, yaitu benci kepada dunia. Nah, nang parlu dipahami pulanglah, sabenarnya nang ngaran zuhud, nah, lawan nang ngaran hubbud dunya, lawan zuhud terhadap dunia, kan objeknya sama dunia. Dunia itu-itu jua. Nang saikung cinta, nang saikung benci. Memandangnya tah. Dunianya itu-itu jua. Kanapa maka bisa sampai terjadi kaya itu balain? Bukan balain panglihatan, nang ini paliat bagus, nang ini paliat jahat, kada. Karena mata kita sama aja, nang habang sama malihat habang, nang kuning sama malihat kuning. Ya kalo lah. Nang bagus palihat bagus, nang kada bagus palihat kada bagus, sama aja. Cuma ini sebenarnya adalah masalah cara memandang dengan hati. Nah, kaya itu. Jadi nang penting itu adalah kita pahami dahulu cara memandang dunia dengan hati, bukan dengan mata kapala. Amun lawan mata kapala sama aja. Nah, jadi cara memandang dunia. Kalau kakanakan dijurungi duit oleh kuitannya, abahnya atau mamanya, anggap 100.000 misalnya, telah anggap 100.000. Itu gembiranya. Gembiranya itu karena inya memandang ini kawa manukar nang handak ditukarnya, anggaplah inya handak nukar baju. Ada keinginan handak nukar baju, lalu dijurungi misal 100.000, haraga bajunya tadi 100.000 jua. Baju kaos bernomor di belakang dah. Nomor 10 misalnya, nah, tulisannya barang aja Beckham kanapakah. Handak main bal nah. Suka hatinya dah. Itu sabuting tah cara memandang duit 100.000 tadi tah. Ada abah, abah pulang nah. Duduk di pasar nah, di toko. Lalu ada orang nukar barang. Lalu bayar, haraganya 100.000 jua. Waktu menerima 100.000 tu balain, balain cara pandangan abah tah lawan anak. Kenapa? Di mana letak perbedaannya tah? Ada anak ini 100.000 itu sabarataan murni seluruhnya gasan dinikmati. Saat itu jua tukarakan habis. Adapun abah kada, ini sabahagian hujungan, sabahagian modal. Bahkan, jadi kada ka 100.000-nya itu hujungan kada. Ini nang ngaran bajual 100.000 tadi modalnya sudah 90.000 badahulu. Ini nang ngaran hujungan 10.000 aja. 90.000 ni jangan dimakan-makan. Jadi lain memandang walau sama menerima 100.000 dahulu kaya itu. Dan bahkan amunnya urang nang pintar ekonomi, jangan dihabisakan 10.000 pulang, kita handak maju supaya isuk lebih baik, lebih baik, itu paling-paling 5.000 aja nang diambil. Tambahi modal misalnya 5.000 tah. Kaya itu cara urang badagang. Ini kisah ekonomi dunia nih. Cuma pelajarannya kaya nang handak ulun sampaiakan, kaya ini kita memindah cara memandang dunia. Ini cara pandangnya banar aja tadi tah. Jadi napa pelajarannya tadi? Ketika kita mendapat daripada dunia ini bukan untuk dinikmati. Ini sebenarnya modal untuk mendapatakan akhirat. Kaya itu cara memandangnya tuh. Jadi cara memandang di dalam dunia ini cara urang badagang. Makanya Tuhan melajari kita hidup di dalam dunia ini dengan perumpamaan perdagangan. Misalnya aja, "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Wa aqridullaha qardan hasana." Qardan hasana. Itu barataan tuh istilah-istilah jual beli. Allah sudah membeli awak dan harta urang baiman ini sudah ditukari Allah. Haraganya surga. Nah, itu dulu, "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Sudah ditukari jar Tuhan. Jadi berarti lain ampun kita. Harta kita lain ampun kita. Awak kita lain ampun kita. Sudah kita jual. Selama di dunia, ini milik Allah. Kaina di akhirat, hanyar kita merdeka. Ampih ditukari. Bahkan bayaran haraga awak kita dan haraga harta kita surga. Cuma syaratnya jual beli, urang kada manjurung barang amun kita kada manjurung duit. Nyalah, sini aja barangnya, sini duitnya jar urang. Indah, jaku sayang. Eh, jar urang, kada kujurung. Jadi awak kita lawan harta kita harus disarahakan lawan Allah. Arti disarahakan kada pang mun nang dijurung ka tangan Tuhan dah. Ini sudah bukan milik kita lagi, ini milik Allah. Gunaakan sesuai lawan suruhan Allah. Nah, jangan sakahandak kita lagi, lain ampun kita pang. Nah, apabila kita menggunakan sesuai suruhan Allah, berarti kita sudah menyerahakan lawan nang ampunnya. Hukumnya dah menyerahakan sudah. Tanda bahwa kita menyerahakan, yaitu penggunaannya ampih sesuai kehendak kita, tetapi sesuai kehendak Allah. Awak dipakai gasan baibadat, harta dipakai gasan baibadat. Nah, ringkasnya perintahnya kaya itu aja, "Wajahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum." Gunakan di jalan Allah harta kamu dan tubuh kamu. Nah, bilanya kita bujur menggunakan itu, kaina mati sama dengan merdeka. Mati sama dengan lapas daripada penjara. Mati sama dengan kebahagiaan aja lagi. Nah, kaya itu. Cuma inya kada ingat tadi tu. Amunnya urang kada ingat ini nah, ia rasa awak-awakku jua, harta-hartaku jua, lalu kugunakan awakku dan hartaku sakahandak nafsuku. Nah, sakahandakku tu artinya sakahandak nafsuku. Nah, ini nih nang tasalah. Nah, karena inya memandang dunia tadi sebagai, iya, sebagai milik saurang, lalu bersenang-senang tadi kaya anak diberi duit tadi tuh, lalu tulak ke pasar balun batutukar napa nang handak, rami. Inya mangira hasil nang perlu dinikmati aja pang lagi, kada memandang ini sebagai modal aja dahulu. Atau kalau perumpamaan nang lain tuh, banih. Anak tuh dijurungi abah banih sakarung. Itu tagantung cara memandangnya aja lagi tuh. Apabila paham nah, ini banih sakarung ini abah menyuruh bahuma supaya kaina aku sugih, sugih baisian banih. Nah, pahumaannya luas ampun abah. Nah, itu berarti inya memandang banih nang banyak ini, ini gasan bauyuh-uyuh dahulu. Di hadapan ini ada gawian nang besar. Manaradak ngarannya, buat manabas macam-macam nah. Sampai kena satu saat di akhir tahun kena mangatam, hanyar bahagia. Tetapi kebahagiaannya luar biasa, berapa kali lipat daripada nang ditanam. Nang sabiji aja mengeluarkan tujuh tangkai, setiap tangkai 100 biji, berarti 700 kali lipat kena. Sakarung berarti sama dengan 700 karung. Bahkan wallahu yudha'ifu liman yasha, bisa lebih daripada itu. Dan hebatnya lagi kekal kaina kada mau habis-habisnya. Itu kisah di akhirat. Tetapi kalau anak nang berbeda pandangannya, nah, abah mambari banih sakarung. Amunnya dijual ini haraganya setengah juta. Nah, lalu dijualnya setengah juta, lalu dibawa ke pasar, habis. Nah, itu memandang dunia sebagai kesenangan dunia, ini nang tercela. Apabila memandang dunia ini sebagai paung, sebagai bibit untuk diganda-gandaakan di akhirat, itulah nang bujur. Jadi arti benci kepada dunia bukan benci sebagaimana kita membenci sesuatu nang biasa kita benci, tetapi maksudnya membujurakan cara pandangan banar aja. Tanpa harus dibenci, harus dijauhi, kada. Jadi bencinya kepada kesenangan, benci aku kada katuju amun dijual ini nah dimakan. Aku kada katuju nih amun dijamur di pabrik, dipamasak, tasalah. Ini alat, ini disayangi sabujurnya karena amun kadada paung datang di mana kita handak beisian pauma, handak betanam, handak mangatam datang di mana. Jadi arti benci itu bukan benci sebagaimana kita membenci musuh-musuh kita, kada. Tetapi nang iyanya tadi membujurakan cara pandangan banar aja. Nang ini gasan digunakan untuk akhirat. Ujar Allah Ta'ala, "Man kana yuridu harsal akhirah, nazid lahu fi harsih. Wa man kana yuridu harsad dunya, nu'tihi minha, wa ma lahu fil akhirati min nasib." Artinya, barang siapa ada ia berkahandak pahala akhirat, niscaya kutambahi baginya di dalam pahalanya itu. Nah, ini pertama dibari Allah dunia tadi barataan. Nah, model kaya abah tadi mambari anak paung atau mambari anak duit. Nah, apabila kita ketika sudah mendapat daripada Allah apapun nikmat nang diberikannya, lalu kita mahandaki ini gasan kasanangan akhirat. Itu artinya barang siapa ada ia berkahandak pahala akhirat. Tantunya jalannya digunakan aja gasan baibadat. Nu'tihi, nazid lahu fi harsih. Niscaya kutambahi baginya di dalam pahalanya itu. Baganda-ganda kayaknya kita dapatakan di situ, jumlahnya lebih banyak daripada nang kita tanam. Ditanam sabigi kadanya mau pang sabigi jua buahnya. Bangalih-ngalih jaka dimakan langsung buahnya. Jauh berganda-ganda. Kemudian pulang nang kedua, jauh lebih baik. Nah, jakanya rambutannya masam, nang ditanam, buahnya kuyakan. Nah, itu manis. Itu arti berganda-ganda. Coba pikir, nah, di surga sama lah nang di surga lawan di sini. Balain. Jadi sudah lebih banyak, nomor satu. Nang kedua, lebih baik. Kemudian nang ketiga, lebih kekal selama-lamanya. Kadada bapaampihan. Nah, untungnya dah. Itu arti nazid lahu fi harsih, itu arti kutambah-tambah daripada nang ditanamnya. Ditambahi jadi lebih baik, jadi lebih banyak, jadi lebih kekal. Nah, kemudian amunnya urang kada hakun mamilih nang itu nah, tapi mamilih dinikmati di dunia jua, dibawa banyaman-nyaman, bararamian, kada mamikirakan akhirat. Nah, itu sambungannya. Dan barang siapa ada ia berkahandak pahala dunia, arti pahala dunia tu kanikmatan di dunia jua, kada hakun bauyuh-uyuh, niscaya kuberi akan dia. Dapat. Dapat nyaman di dunia tadi tah. Nang pertama sadikit, satumat pulang, habis, tatinggal sakitnya aja kena di akhirat. Dan tiada dapat baginya di dalam akhirat daripada bahagian. Kan jelas banar sabujurnya, tinggal mamilih aja lagi. Handak dapat nang di dunia nang sadikit kah, di akhirat luput, atau handak dapat di akhirat nang banyak lagi, lebih baik lagi, lebih kekal kah? Nah, aturannya bilanya rajin-rajin mamikirakan kaini, insya Allah tah, nang ngaran hubbud dunya itu akan bakurang-bakurang di hati kita. Nah, walaupun nang ngaran jaka kaya urang garing ni lah, kita ni lah balum tapi waras banar lagi. Itu di antaranya parlu jua untuk manjaga pargaulan. Jangan taparak lawan urang nang garing jua, kaina kambuh panyakitnya. Baumpat pulang. Ini saurang balum tapi waras banar lagi. Jadi manjangkit pulang. Maksudnya napa? Amun kita nih handak mambuangi hubbud dunya kita atau mangurangi, itu jangan tapi balilihat dengan kamewahan urang dunia, jangan bagaul lawan urang nang cuma sakadar dunia aja dipikirakannya, digawinya, tapangaruh kita. Jangan tapi dilihati sudah, mun malihati baju urang, malihati rumah urang, malihati kandaraan urang, malihati parhiasan urang, lalu kapingin. Lalu kulir pulang baibadat, rami pulang manyasah dunia. Nang dilihati itu urang-urang nang baibadat, urang-urang nang manuntut ilmu, lalu kita timbul samangat jua. Nang kadang-kadang urang dunianya lebih sadikit daripada kita, ya tu kuat ibadatnya banyak pada kita. Padahal ujar tadi niatan mancari dunia supaya makin banyak baibadat, supaya makin rajin baibadat, sakalinya malah urang nang sadikit daripada kita harat pada kita ibadatnya. Nah, jadi artinya jaka kaya fasilitasnya tu kada salangkap kita, ya tunya baibadat aja urang. Ada saurang di dalam kamar saling nyamanan. Kan ada urang banyamuk, sampit, kamar urang kadap, ya tu kawa aja bangun malam. Ada saurang nang kamarnya luas, lampunya nyarak, ba-AC pulang, ya tu aur malandau aja lah. Datang di mana handak manyukuri nikmat Tuhan, kan lalu timbul rasa supan kaitu kita tuh lawan Allah Ta'ala, ya Allah, ulun ini kufur ngarannya lawan nikmat pian. Maka bila kufur lawan nikmat ini, inna azabi lasyadid, ujar Tuhan, kena kusiksa. Lalu timbul samangat handak manggunaakan nikmat Allah gasan baibadat. Itu nang dikahandaki kita. Wasbir nafsaka ma'alladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajhah wa la ta'du 'ainaka 'anhum. Nah, sabarkan dirimu untuk bersama-sama dengan orang-orang nang beribadah siang dan malam. Jangan katuju maliati nang lain daripada itu, turidu zinatal hayati dunya linaftinahum fih. Jangan sampai maliati urang nang bersenang-senang dengan dunia itu, cuma ujian aja gasan mereka itu. Jadi di dalam ayat tadi tu cukup aja sabujurnya sabuting ayat ini, nah, mun rajin-rajin kita parhatiakan. Barang siapa manghandaki akhirat, ditambah-tambah Allah bagiannya. Barang siapa manghandaki dunia, maka diberi Allah daripada dunia dan tidak dapat apa-apa lagi di akhirat. Nah, itu. Jadi amun kaitu aku baik mamilih. Bahkan di sini nang kada disebutakan tu lah, barang siapa mamilih akhirat, dunia itu dapat haja jua tanpa mangurangi akhiratnya. Itu untungnya tah, buktinya ngaran di dunia musti dapat dunia, makanan, minuman, pakaian, cuma tadi mungkin kada kawa samewah kaya urang, kada rami kaya urang. Kan cuma sabujurannya ada haja jua dunianya tah, halal ha pulang. Ujar Nabi pulang, dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah." Artinya kasih akan dunia itu yaitu kepala segala kesalahan dan kejahatan. Macam-macam kejahatan ini nah, dosa-dosa. Itu asal usulnya, kepala daripada seluruhnya, karena kita memang lebih memilih dunia daripada akhirat. Lebih tertarik kesenangan-kesenangan dunia daripada kesenangan akhirat. Karena untuk mencapai kesenangan akhirat itu memang harus beuyuh-uyuh dahulu di dunia, itu pang kulirnya tah. Nya nang kaya banih tadi tu lah, dasar paling nyaman sudah dipamasak aja makan, itu nang paling nyamanan tah. Jakanya satangah karung dijual, tukarakan iwak, satangah karungnya lagi dipamasak, dimakan, nyaman banar. Coba pikirakan amun kita harus bahuma, turun, bapanas, balicak pulang, uyuh pulang, balaluan kulir banar nafsu tah. Kan kaya itulah gambaran baibadat di dunia nih, berat banar lawan nafsu. Cuma amunnya urang bapikir, ai aku kanyang satumat saminggu lah misalnya makan habis, cuma lapar satahunan. Baik kita sambil bahuma supaya dapat kena banyak mayu gasan dimakan satahun. Itu kisah-kisah urang bahari banih tahun tah, kaya itu tah. Kan, jadi lalu pulang kita ambil pelajaran dari situ, urang tuh bagawi, bauyuh-uyuh gasan satahun, ya tuh dicari urang haja. Kanapa maka kita bacari gasan saumur, gasan kekal salama-lamanya, nyamannya maka indah. Nah, kaya itu makalahan pulang. Jadi bilanya bapikir nang kaya itu tadi, lalu hakun bagarak. Nah, lalu dipikirakan pulang, ternyata ibadah dunia tuh kada sauyuh, apa, ibadah untuk mencari akhirat kada sauyuh mencari dunia. Nyaman lagi di dalam kamar, barasih pulang, baminyak harum, pakai dupa, nyamannya. Kadada bapaluh-paluh. Apalagi tadi di kamar misalnya, fasilitasnya ada haja jua sudah, uma nyamannya. Baudu nyaman haja, dibuka keran, baudu, kada ngalih. Mencibuk banyu lagi misalnya tah. Pokoknya banyak banar sudah disediakan Allah fasilitasnya nah. Tinggal manggawinya aja lagi. Nah, tetapi bilanya sudah ada cinta lawan dunia, maka kajahatan-kajahatan nang lain timbul. Bila inya kapalanya ini sudah kada kita buangi, ngalih kita handak mambuangi kajahatan-kajahatan nang lain, baik nang di dalam hati atau nang di awak. Ini ngalih banar kaya apa nih supaya awak jangan maksiat lagi. Ngalih banar di hati nih kaya apa supaya jangan ada takabur, jangan ada ujub, jangan ada bakhil dan sebagainya. Ngalih ai mambuangi nih. Amun kapalanya ada di awak, yaitu kita lebih mautamaakan dunia daripada akhirat. Amunnya sudah kita mautamaakan akhirat, nang penting itu nang kapalanya kadada tu awaknya hilang, buntutnya hilang. Ngan balaluan nang ngaran maksiat tu nyaman banar manjauhi. Taat nyaman banar manggawi. Nang di dalam hati kaitu jua pulang ta, nang ngaran bakhil misalnya tadi ta, itu nyaman banar mambuangi karena memang dasar kita bila ada gasan akhirat pang. Jadi nang ngaran bakirim, babagi-bagi itu hobi jadinya. Kadada lagi pamalar tu, kadada lagi. Kaya itu akhlak nang lain-lain jua tu, nang ngaran ikhlas tah. Nyaman banar manggawi. Kanapa? Karena nang ngaran ria itu urang handak lagi dunia supaya dipuji, supaya dibesarakan. Amun kita gasan akhirat, siapa am lagi pada karena Allah. Nah, jadi artinya kapalanya ni penting. Amunnya urang paham tu nang diurus tu kapalanya dulu, anak buahnya tu gampang aja. Bila kapalanya sudah kaya ini, barataan manggiring. Dan seluruh kejahatan itu kapalanya adalah cinta lawan dunia. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir." Artinya bermula dunia itu penjara orang mukmin dan surga orang kafir. Nah, arti surga itu tampat bersenang-senang. Itu gasan orang kafir. Ada gasan orang baiman, ini tampat bekerja. Nah, tampat bauyuh-uyuh di dunia. Nah, jadi biar aja, kada apa-apa. Kada perlu apa ngarannya. Jangan merasa kalah, tah. Jangan merasa kalah, bahkan merasa menang. Misal, ada orang duduk aja mangitik di pinggir galangan, ini kisah orang bahuma pulang lah, walau nang kita kada bisa bahuma nah, bayangakan aja tah. Berokok inya, mangupi di situ, makan wadai, tatawa-tatawa inya, rami banar tah. Ada nang saikung manabas saja nih, batanam, marumput, macam-macam nah. Jangan merasa kalah. Bahkan biar ditatawaakannya pulang nang sambil duduk, "Uh, ja licak tu nah," ja, "burit ikam tu," ja. Macam-macam ditatawaakannya, biar aja. Ujar kita, ikam kada tahu lagi akhirnya kaina, liati. Nah, liati pahumaan ikam taung, kadada nang dikatam-katam, aku kaina saapa babanih. Jadi ikam mananawaakan aku satumat, kaina aku mananawaakan ikam balawas. Ikam tatawa satumat, ikam cagarnya manangis nang lawas. Nah, kaya itu, jadi kada marasa kalah, kada. Atau kaya di sakulahan tu kakanakan handak ulangan dah. Nah, ada nang aur malihat TV, ada nang main game aja, ada nang balajar. Ditatawaakannya, "Wah, itu karajinan balajar," ja. Ai, ujar nang ini, kaina isuk kita ulangan, imbahnya tuntung ulangan, kaina babagi rapot, katahuan tu nang mana nang untung, nang mana nang kada. Sakalinya pas jua, nang ini dapat ranking 1, nang ini kada naik. Hanyar manangis, imbah sudah kada naik. An kada ingat lagi masa balajar, kada hakun balajar, hakun bararamian. Ayo, mun sudah ranking 1, libur akhir tahun, ayo, handak main game. 40 hari terakhirnya. Di masa belajar, belajar bujur-bujur kaya itu, itu bandingan kaya itulah di dunia. 60 tahun, 70 tahun, itu kaya sekejap mata kaina di akhirat. Kan ini nang bujuran tah. Karena akhirat tu kada babatas. Jadi 60 tahun, 70 tahun, inya model kaya itu aja tu lah. 1 juta tu lah duit tu, itu rasa banyak. 1 juta tu rasa banyak baisian duit. Nah, tatapi amun dibanding lawan 1 triliun atau 10 triliun atau 100, itu kadada artinya lagi. Kan padahal itu masih baangka lagi. Amun kada babatas pang, hilang, kadada artinya, sama lawan kadada. 1 juta tu sama lawan kadada. Itu 1 juta, apalagi cuma 60, 70, 100 gin kada sampai, 1000 kada sampai. 1 juta tahun tuh ya tuh hilang dibanding dengan 100 miliar tahun. Kadada artinya tuh 1 juta tahun, apalagi baya 60, 70 tahun, apalagi sudah labih saparu dijalani. Apa artinya sisa umur hidup kita nah? Apalagi malihat sudah kakawanan nah. Saikung pulang maninggal, saikung pulang maninggal nih, inya nang ngaran bagiliran musti sampai. Jadi sakadar manggunaakan sisa umur kita ini untuk maninggalakan kasanangan dunia, tinggalakan, mahadap kapada Allah, baibadat, dapat dunia, walau kita mancari dunia jua bukan untuk mancari kasanangan, tatapi mancari sangu gasan baibadat. Dipakai, dipamasak, dimakan, gasan kanyang parut, tuntung kanyang parut, tulak pulang ka pahumaan, bahuma pulang. Nah, kaya itu tu artinya diambil sabahagian gasan modal kita baibadat, sisanya kirim ka akhirat, kaya itu aja sabujurnya tu cara mamandangnya. Bila sudah bujur kaya itu, ya kita tamasuk abnaul akhirah ngarannya, urang-urang akhirat. Nah, dan kada parduli kalah lawan urang kada tah. Urang baganti pulang ja sapida motor model hanyar, biar am aku asal bajalan aja sudah. Daripada mananambahi hutang pulang, ini dijual gasan uang muka, kredit pulang, aur kaya itu aja hidup. Wayah apa handak basadakah? Napa haja tu kena baju, ada nang hanyar dijual ka kasbah pulang, saparapat kada sampai lagi haraga tukarannya. Nukar nang hanyar pulang, aur dunia aja. HP kaya itu jua pulang tuh, ni ada pulang HP nang hanyar pulang, batambah aplikasinya napa kah, jual pulang. Aur maurusi dunia aja. Wayah apa baibadat? Nah, ini paringatan-paringatan ini kadang-kadang padas di talinga tuh lah. Cuma gasan kabaikan ya kalo lah. Nang ngaran ubat tuh pahit. Daripada amun kita garing dibari urang es krim, nyaman banar pang, coklat Magnum ngarannya. Produksi Walls. Malihat iklannya aja pang ulun, alhamdulillah makan gin kada biasa. Jadi nang ngaran saurang batukan itu dibari nang nyaman itu cucuk banar pang. Iya, cuma kada nang batuk lagi pang kena. Iya. Bebangat panyakit. Nah, dibari nang pahit, cagar waras. Inya nang marasa pahit ni nafsu kita sebenarnya, munnya akal sebenarnya kita menerima, lawan akal tuh kita menerima. Dipikirakan, nah, ih, bujur, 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 kaya itu aja. Jakanya model bakapala tuh akal kita untuk-untuk aja. Nang pina kaya cacing kamanasan tuh nafsu. Sarik banar nafsu, ah, cagar sakit pang. Cuma biar aja memang kita disuruh pang manyakiti nafsu nih. Bahkan a'da aduwika nafsuka allati baina jambaika, jar Nabi. Musuh kamu nang terbesar atau bahkan sebenar-benar musuh itu adalah nafsu kamu. Nafsu itu lebih daripada syaitan. Jadi syaitan itu memang musuh, tetapi musuh nang ringan. Inna kaida syaitan kana dhaifa. Permusuhan syaitan itu lemah. Nang paling berat itu adalah nafsu. Nafsu itu asyaddu min sab'ina syaitanan, ujar ulama, nafsu itu lebih berbahaya daripada 70 ikung syaitan. Sabuting nafsu kita nih aja. Jadi memang nang ini nang dilawan. Padahal pulang di balik itu, nafsu itu kakasih atau musuh nang paling dicintai oleh seseorang. Nafsu itu musuh nang paling dicintai. Sehingga napa aja ujarnya diturutakan padahal ini musuh. Musuh di dalam diri, wan itu angkat daripada musuh dalam salimut. Nah, kan masih balain pada diri kita dalam salimut aja nih. Ada ini di dalam awak sama sakali. Ini ngaran nafsu kita nih. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, "Ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa ma kana lillahi minha." Artinya, bermula dunia itu dilaknat. Nah, siapa nang melaknat tu Allah. Artinya dunia itu kada bagus. Tuhan kada katuju, Tuhan benci lawan dunia. Dan dilaknat akan barang yang di dalamnya. Napa haja kasanangan-kasanangan dunia tah, kadada nang bagusnya. Napa haja karamian-karamian dunia, hiburan-hiburan dunia kada bagus, sabujurannya kaitu. Karena balain pang nang bujur rami, nang bujur senang, nang bujur bagus di akhirat. Melainkan. Nah, lalu tinggal kita caranya supaya jangan dilaknat, melainkan yang ada diperbuat karena Allah daripadanya. Napa maksudnya diperbuat karena Allah? Artinya digunaakan sesuai suruhan Allah. Ampih dilaknat. Ampih dicela, ampih dimurkai oleh Allah. Jadi amunnya disuruh oleh Allah, nah iya, gawi aja daripada dunia, termasuk bacari. Kenapa maka bacari? Nah, karena disuruh, ada aturan-aturannya, cari nang halal. Kayak itu aja dulu karingkasannya tuh. Talabul halal faridatun ala kulli muslimin. Wa fi riwayatin talabul halal faridatun ba'dal faridah. Bacari karena disuruh Allah. Disuruhnya untuk mencari nang halal, kedua gasan ongkos aku beribadat mencari akhirat. Nyan ampih dilaknat bacari. Tapi bilanya lain pada itu bacarinya, kenapa maka bacari? Karena aku handak supaya nyaman bapuas-puas. Salah sudah. Kada peduli aku, nang penting banyak, biar halal, biar haram, pokok tarus. Nah, berarti dimurkai Allah sudah. Termasuk nang mal'unun ma fiha. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lau kanatid dunya tazinu indallah janaha ba'udatin ma saqa kafiran minha syurbata ma'in." Artinya, jika ada dunia itu pada Allah Ta'ala setimbang sayap nyamuk, artinya harganya dunia tuh seandainya ada setimbang sabalah halar nyamuk, niscaya tiada dituangi Allah Ta'ala akan kafir satu teguk air. Dunia itu kadada harganya sama sekali di dalam pandangan Allah. Seandainya dunia itu berharga, walau harganya sekadar satimbang halar nyamuk, kan masih ada harganya. Niscaya orang kafir tuh kada diberi Allah dunia walau satitik banyu. Kalau kita sekarang melihat, kenapa maka orang kafir menguasai dunia di bidang napa aja, nang ngaran teknologi di tangan inya, kekuatan militer di tangan inya, ekonomi di tangan inya. Inya memang kadada harganya di dalam pandangan Allah. Cuma bilanya orang kada paham tadi, iya tuh merasa kalah banar lawan orang kafir, kita mesti maju jua orang Islam. Orang Islam itu gasan akhirat nang iyanya. Tanpa kita harus bauyuh-uyuh, tanpa harus, walaupun mungkin dipadahkan orang kalah, biar aja tadi kalah satumat. Jangan kita tapangaruh. Bahkan banyak nang salah berpikir ini jua, ulama-ulama jua pulang nah, nang artinya orang Islam ni kejadian aur berzikir, beribadat aja nih, jadi orang nang maju sampai ka bulan tadahulu aja. Gasan apa garang ka bulan? Kada papa aja sakadar sombong di dunia, aku sudah sampai ka bulan, kami sudah sampai mendaratkan pesawat di planet Mars. Gasan apa ke planet Mars amun cagar ka neraka? Kadada untungnya napa-apa. Biarakan orang kafir bauyuh-uyuh, biarakan orang kafir menguasai dunia. Kita kada lawas jua lagi hidup, nang penting bami mati kita nyaman. Kaya itu sabujurnya tuh. Bahkan amunnya kita ni lah berpikir bujur-bujur, kita ni lah perhatiakan orang nang melaksanakan hukum Allah bujur-bujur nih, artinya sesuai tadi baibadat gawiannya, lalu disebut Allah takwa ngarannya nih, orang nang menjadi bujur-bujur muttaqin. Kada tahu urusan dunia, gawiannya baibadat. Sakalinya model kaya orang-orang nang dunia tadi ditundukakan Allah untuk melayani inya. Contohnya aja napa? Coba lihat ya, orang nang takwa, rajakinya diberi Allah dari jalan nang kada dikira-kira. Kamana aja handak dimudahakan oleh Allah Ta'ala. Walau kada umpat mamikirakan cara baulahnya macam-macam. Handak ziarah ka kubur Rasulullah, pasawatnya siap. Tukang ulah pasawat urang. Saurang tinggal bayar aja lagi. Bayar 20 juta jar urang. Alhamdulillah ada rajaki diberi Allah 20 juta sudah. Gasan napa am lagi pada gasan baibadat, saturakan 20 juta. Dasar urang kafir tukang layani barataan. Nang baulah motornya Japang. Nang maulahakan napa-apanya lagi bujuran kadada urang Islam, jadi saurang tukang nikmati aja. Cucuk, wa sakhkhara lakum ma fis samawati wal ardi jami'an minhu. Ditundukakan oleh Allah nang di langit nang di bumi gasan manusia. Nah, jadi modalnya tinggal. Jadi inya asa harat pang inya bawa aku nang tukang ulah aja. Cuma nang tukang ulah gin kada biasa bahaji jua, kada bisa baumrah jua lagi. Ada saurang gasan ka masjid, ya kalo lah kita gasan manuntut ilmu, nang pian pakai tah sapida motor tah ulahan Japang, Japangnya bujuran nah kadada, kada tahu napa-apa. Nah, nang maulahakan listrik kita nah siapa, maulahan kipas angin kita siapa, maulahakan keramik kita siapa. Ini bubuhan orang-orang kafir aja, ini dari Itali, ini dari mana-mana kata dah. Kan kita ni manikmatinya gasan mancari surga, untungnya kita nang kaini nah. Kan jadi mereka itu ditundukakan oleh Allah gasan kita beribadat menghadap Allah. Itu artinya khalaqtuka li ajli wa khalaqtul alam li ajlika. Aku menciptakan engkau untuk aku, ujar Allah. Artinya ikam kuulah gasan menghadap aku. Biarkan alam semesta nang akan melayani ikam. Ikam melayani aku. Nah, kaya itu nyamannya jadinya. Adapun nang bepaling daripada Allah tadi malah manyasahi lawan dunia. Model kaya dunia itu bukah, makin disasah, makin bukah. Adapun ketika kita menghadap Allah, malah inya datangan jadinya melayani kita, nyaman banar. Gawian kada lain pada ibadah aja tadi tah. Kan hiburannya ada aja jua, tapi hiburan dalam bentuk ibadah jua tadi tah. Kan nang disadiakan oleh Allah fasilitasnya. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kan banyak banar lah dianuakan hadis-hadisnya nih, saling banyakan nih supaya memantapakan hati kita banar aja pang mautamakan akhirat supaya kaina kita manggunaakan dunia gasan beibadat, bukan gasan bersenang-senang. Itu aja tuh lah. Bukan, jangan salah paham kena ampih becari beibadat aja pahabisannya minta duit lawan mintuha pahabisannya, nah ini luput tam bila kaya itu tuh. Tatap aja al yadul ulya khairun minal yadis sufla. Bagus memberi daripada minta, tatap aja becari, tatap aja, apalagi hukumnya wajib tadi tuh. Talabul halal tadi faridatun, mencari nang halal itu wajib. Nang penting cara memandang kita sekali lagi tuh. Aku ini becari gasan akhirat. Bukan gasan bersenang-senang di sini, bukan gasan bermewah-mewah di sini. Dan buktiakan niat kita itu, kita biar aja kalah di dalam segala-galanya lawan orang. Nah, pintangan dunia. Tapi kalau pintangan agama, jangan hakun kalah. Nah, karena ada ayatnya, fastabiqul khairat. Ada ayatnya, limitsli hadza falyatanafasil mutanafisun. Berlomba-lomba kalau untuk kebaikan, untuk akhirat. Masigit tinggi, oh bujur nah, masigitnya tinggi. Nah, kaya ini aturannya, gunaakan harta kita gasan nang kaya ini supaya sarana-sarana agama kita bagus, maju, jangan kalah lawan dunia. Bujur tuh, bujur aja tuh, bagus aja sudah. Nya kawa tambahi, tambahi lagi, bagusi lagi kaya itu. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba dunyahu adarra bi akhiratih, wa man ahabba akhiratahu adarra bi dunyahu. Fa atsiru ma yabqa ala ma yafna." Artinya, barang siapa kasih akan dunianya, niscaya jadi mudarat akan akhiratnya. Urang labih mautamakan kesenangan dunia, otomatis akhirat kada tapi kawa. Karena awaknya ini-ini jua, bila dipakai bersenang-senang dunia, kada kawa gasan baibadat. Waktunya itu-itu jua pang, awaknya itu-itu jua. Ini contoh wahini nah lah, handak bararamian kan bajalanan. Kuliling-kuliling mahabisakan bensin, ya kalo lah, sampai sanja. Ngarannya JJS. Kada kawa pian duduk di sini baiktikaf sambil manuntut ilmu, kada kawa. Padahal ini kan amun kita handak pahala nang ganal, pertama dapat pahala iktikaf, sudah ganal banar itu, kemudian pahala iktikaf itu jadi tamu Allah Ta'ala. Lah, urang iktikaf itu jadi tamu Allah Ta'ala, kada kawa dikisahakan pahalanya. Jakanya urang maniatnya handak baranai di masjid haja. Duduk di hadapan wali Allah Ta'ala haja balum, balum Allah Ta'alanya, walinya haja tah. Duduk di hadapannya itu sudah satumat haja lebih banyak daripada ibadah saumur hidup. Amun di hadapan Rasulullah pang, amun jadi tamu Allah Ta'ala pang kada kawa dikisahakan. Sabuting haja balum mendapat tambahan manuntut ilmu nang bermanfaat itu pulang. Khairun min ibadati sanatin, lebih baik daripada beribadat satahun. Wa fi riwayatin khairun min ibadati sab'ina sanah, lebih hebat daripada urang beribadat puasa saban hari, tahajud samalamanan salama 70 tahun. Duduk sasaat manuntut ilmu nang bermanfaat. Handak itu tapaksa kada kawa JJS tadi tuh. Awaknya itu-itu jua. Jadi man ahabba dunya akhiratahu, man ahabba dunyahu adarra bi akhiratih, wa man ahabba akhiratahu adarra bi dunyah. Bila urang mamilih dunianya, tapaksa mangurangi akhiratnya, kada dapat. Urang mamilih akhirat, tatinggalakan dunia. Kaya apa am ya? Kaya apa am? Nah, kaya itu. Jadi ada nang mamadahan bahanu-hanu dunia, ya bahanu-hanu akhirat. Salah. Nang bujur jawab Nabi nih, ujar Nabi aja sudah, itu pikiran kita. Ya, jadi artinya bahanu-hanu turun pengajian, bahanu-hanu kada. Jadi dapat dunia rame jua sambat akhirat. Salah itu. Nang bujur itu fa atsiru ma yabqa ala ma yafna, ujar Nabi. Dan apa, dan kita boleh lah. Barang siapa kasih akan dunia, niscaya jadi mudarat akan akhiratnya. Dan barang siapa kasih akan akhiratnya, niscaya jadi mudarat akan dunianya. Nah, ini nah nasihat Nabi. Nah, banyak ada pertanyaan. Pertanyaannya bahasa kita aja pang, kaya apa am? Nah, itu jawabannya. Maka engkau pilih akan akhirat yang kekal atas dunia yang binasa. Nah, kaya itu jawabannya, kada perlu bingung. Jangan bahanu-hanu, bahanu-hanu tadi salah jawabannya. Nang bujur utamaakan nang kekal, biar ai kita kalah satumat. Biar aja kalah satumat. Kita lebih mautamaakan ini. Jadi aktif mengaji, aktif baibadat, kaya itu tuh, rutin istiqomah di dalam baibadat. Kan walaupun tapaksa jaka misal kita tuh, aku handak baibadat sasala magrib isya handak kuisi dengan ibadah, otomatis kalah sinetron. Aku tangah malam jam 3 misalnya handak bangun malam, otomatis kalah guring. Kaya itu aja tuh. Salajur aja sudah pilih, aku mamilih akhirat. Biar am kada nyaman kaya urang, urang nyaman mangaruh, baliuran. Aku bangun. Sakalinya kada kalah nikmatnya, sakalinya untung marasaakan tuh, marasaakan nyaman banar. Nang ngaran dekat lawan Allah tuh, dunia ditundukakan Allah sakalinya. Syahdan bermula murad dengan dunia itu. Wallahu a'lam. Nah, situ aja tuh. Jadi kena kita akan menyambung insyaallah di bacaannya Syahdan. Tahu ai kalau arti Syahdan? Al-Fatihah li hadratin Nabi. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين يا رب العالمين.